Selamat malam, salam sejahtera. Aku marah dengan himpunan Anwar Ibrahim semalam. Saya melihat menonton himpunan tersebut. Saya marah bukan karena saya penyokong tegar Anwar Ibrahim. Saya bukan petaksub Anwar Ibrahim. Tapi yang saya marah ialah tindakan pemimpin dan juga para penyokong Perikatan Nasional yang menuntut Anwar Ibrahim turun. Sikap mereka yang melambangkan kebodohan tahap gaban. Mereka benar-benar lupa bahwa mereka sedang menonjolkan Malaysia di mata dunia. Selain itu, yang saya hairan ialah mereka kata mereka membawa parti yang berasaskan agama, yaitu PAS. Tapi tindakan mereka tak menonjolkan pun mereka membawa parti berasaskan agama, yaitu PAS. Kalau dilihat tindakan mereka memang membuatkan kita marah. Tindakan mereka yang paling mengaibkan ialah tindakan membuat replika pemimpin utama negara yang mana kelihatan seperti Anwar Ibrahim, diikat di sebatang kayu dan disebat di khalayak ramai sambil ketawa. Saya terfikir-fikir, inikah kerajaan yang Anda mahukan? Saya terfikir, kalau betul kita dipimpin semula oleh Perikatan Nasional yang mempunyai daya pemikiran seperti itu, tindakan ekstrim seperti itu, inikah negara yang Anda mahu? Inikah pemimpin yang Anda mahu? Yang mana berpikir melebihi emosi atau emosi melebihi pemikiran waras. Bayangkanlah, mereka kata mereka laungkan. Yang paling teruk sekali, mereka melaungkan takbir, takbir, takbir. Tapi pada perbuatan mereka tidak menunjukkan langsung siapa mereka. Saya kecewa dengan tindakan mereka merotan, menyebat replika pemimpin utama negara Malaysia. Amat mendukacitakan dan buat kita marah. Adakah ini yang kita mahukan? Adakah ini politik matang? Sebelum kita teruskan ulasan ini, izinkan dulu saya untuk berkongsi dengan Anda semua. Ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita tidak sembuh dari semua jenis penyakit karena imun badan kita yang bodoh dan tidak mampu lagi melawan penyakit dari dalam tubuh badan. Imun badan kita itu bertindak seperti seorang doktor dan juga tentera dalam tubuh badan kita. Apabila imun badan kita jadi bodoh, apabila imun badan kita jadi lemah, badan kita tidak dapat disembuhkan daripada semua jenis penyakit. Tetapi terapi imun ini mendidik imun badan kita semula menjadi kuat dan bijaksana sekali lagi. Jadi dengan adanya imun badan yang kuat, ia boleh melawan dan menghapuskan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Dapatkan produk yang luar biasa ini, penemuan paling bersejarah dalam dunia perubatan di seluruh dunia, juga diiktiraf oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan juga di Malaysia. Bahkan ini adalah produk yang lulus KKM dan halal. Kalau ini kali kedua Anda menonton video ini dan Anda rasa Tuhan mengetuk hati Anda untuk coba bertanya tentang produk ini untuk kesehatan Anda, bukan saja karena Anda sakit, tapi karena mahu kekal sehat, dapatkannya melalui nomor telepon saya yang tertera. Terima kasih. Saudara, tindakan penyokong Perikatan Nasional yang turut disertai oleh muka paling kita kenal, yaitu Cikgu Bad. Tindakan yang paling tidak senonoh dan paling kurang ajar sekali. Kita tidak dapat benarkan perbuatan ini terus berjalan dalam negara kita. Lebih teruk lagi, di dalam pimpinan mereka itu penuh dengan pemimpin-pemimpin agama. Bukankah mereka tahu ajaran agama yang bagaimana sepatutnya yang dibuat di khalayak ramai? Saudara, adakah ini politik matang? Di mana nilai kita sebagai orang Melayu, kata Ali Hanafiah Mohamad. Beliau menyatakan di mana nilai orang Melayu yang dikenali luhur, santun, dan hormat menghormati. Ali Hanafiah menyatakan tersebut. Di mana nilai kita sebagai rakyat sebuah negara berdaulat
apabila replika pemimpin utama negara diperlakukan sebegini. Orang luar negara menghormati Anwar Ibrahim sebagai pemimpin ulung yang ada di dunia, bukan sekadar di Malaysia, diterima sebagai pemimpin ulung dunia. Tapi bayangkan, rakyat negara kita yang ditunggang oleh kepentingan peribadi, politik sempit, politik kepartian dan dendam yang tidak berkesudahan, akhirnya mereka lupa dan mempersia-siakan potensi tersebut, yaitu potensi pemimpin hebat Anwar Ibrahim. Sekarang, saudara-saudara sekalian, perbuatan mereka itu kini menjadi tontonan seluruh dunia. Sungguh mengaibkan dan sungguh memalukan. Perlakuan tersebut adalah tindakan biadab dan tidak berakhlak, tidak matang dan bertentangan dengan adab demokrasi serta nilai Islam dan masyarakat bertamadun. Dalam Islam, kita diajar untuk saling menghormati sesama manusia, sesama Muslim, menegur dengan adab, hujah dan hikmah, bukan dengan ejekan atau penghinaan. Betapa banyaknya peringatan daripada agama dan baginda Rasulullah berkaitan adab dan akhlak sesama Muslim, juga umara, kata Ali Hanafiah Muhammad. Demokrasi memberi ruang untuk bersuara, tapi bukan kebebasan untuk mengaib dan merosakkan maruah orang lain, apatah lagi pemimpin yang dipilih secara sah. Tindakan seperti itu hanya akan menyuburkan kebencian, memecah perpaduan, dan melemahkan negara kita Malaysia yang kita cintai ini. Demo dan protes itu hak Anda, tetapi adab dan akhlak mesti dijaga. Jika tidak setuju, suarakan secara berhemah dan bertanggung jawab, bukan dengan tindakan yang memalukan umat dan mencerminkan kebodohan akhlak politik. Dalam gambar yang kita paparkan sekarang ini, Anda boleh lihat sosok muka orang yang paling disukai walaun, yaitu Cik Guban. Saya pun tidak tahu apa niat mereka memaparkan replika Perdana Menteri Anwar Ibrahim di dalam video yang sedang tular di media sosial. Mereka menyebat gambar tersebut dengan muka ketawa. Betapa bodohnya dan hinanya perbuatan mereka itu. Inilah perlambangan sebenar pemimpin yang Anda mahu, wahai walaun. Inikah yang Anda mahu? Kita boleh bersuara, tapi biar dengan garis agama dan tata susila negara. Saya tidak suka dan saya tidak mahu seperti ini. Hari ini, kata Muhammad Aldi, mereka menghina orang, akan datang mereka akan dihina dan lebih terhina lagi. Sedih juga nampak perangai para walaun yang langsung tiada adab dan akhlak, katanya. Muhammad Ayub kata, kenapalah tak disumbat je terus ke dalam. Kalau kita ingat dulu ketika Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri, perbuatan begini kalau dilakukan tidak lama akan dikutip. Naharkan kata, orang PAS memang tahu pasal adab. Kerja dia memaki hamun dan memfitnah. Setiap perbuatan mereka tak mencerminkan Islam langsung, kata Naharkan. Majoriti, kata beliau. Saudara-saudara sekalian, ada yang kata hidupkan semula ISA. Wah, ini betul-betul hebat. Edi Chia kata biadab sangat. PDRM tolong tangkap masuk lokap, kata Edi Chia. Ramin Speed kata Cikgu Bani memang betul-betul dah melampau. Mungkinkah dia sudah gila dengan perbuatan begitu, kata beliau. Macam dia dah kerajaan bagi berhimpun langsung tak ada dan bersifat kurang ajar, kata beliau. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.